Batu malakit, dengan keindahan pola hijau yang unik, telah memikat manusia selama ribuan tahun. Batu malakit dengan komposisi karbonat tembaga yang terbentuk melalui proses pengendapan mineral tembaga yang panjang, telah ada sejak zaman kuno. Namanya berasal dari kata Yunani, malace, yang berarti, daun malam, atau, daun hijau. Batu ini ditemukan di berbagai tempat di dunia, termasuk Mesir kuno, Romawi, serta peradaban Aztec dan Inca di Amerika Tengah dan Selatan. Salah satu daya tarik utama batu malakit adalah keindahan alamiahnya. Pola hijau yang unik, berbentuk garis-garis atau bercak-bercak, menciptakan tampilan yang menawan dan tidak ada duanya. Warna hijau yang berkisar dari hijau terang hingga hijau tua memberikan sentuhan alam yang menenangkan dan mempesona. Kombinasi warna dan pola yang unik membuat batu malachite menjadi permata yang sangat dihargai dalam industri perhiasan. Batu malachite telah digunakan selama berabad-abad untuk menciptakan seni dan perhiasan yang memukau. Di Mesir kuno, batu ini digunakan dalam pembuatan perhiasan, patung, dan hiasan dinding di makam-makam Firaun. Sementara itu, Romawi kuno menggunakannya untuk membuat perhiasan, patung, dan benda seni yang memukau. Bahkan hingga era modern, batu malachite tetap menjadi bahan yang dicari dalam pembuatan perhiasan, seperti cincin, kalung, gelang, dan anting-anting. Keindahan alamiahnya yang unik memberikan sentuhan elegan dan eksklusif pada perhiasan yang menggunakannya. Selain keindahannya, batu malachite juga memiliki makna spiritual yang dikaitkan dengannya. Beberapa meyakini bahwa malachite memiliki energi penyembuhan dan dapat membantu mengurangi stres serta meningkatkan keseimbangan emosional. Batu ini dikaitkan dengan pertumbuhan spiritual, transformasi pribadi, dan perlindungan energi negatif. Dalam beberapa budaya, malachite digunakan sebagai alat untuk mencapai kreativitas, keberuntungan, dan pemahaman diri.